erakonna fraktsiooni visiidi raames Ruugesse. Issand jumal, pesapuu platformi vaatama. Tänaseks TTÜ-s minu koolipäev läbi. Lähen liigun edasi Noorte Akadeemiasse. See on selline meil erakonna Liberalismi Akadeemia poolt kokku kutsutud noorte koolitusprogramm, mis aitab siis ette valmistada meil noorte kui liikmeid valimisteks, et nad saaks hea tulemuse. Täna on väga põnev, meil tulevad välismaa esinejad ja välismaa koolitajad. Ja tegelikult on need natuke nende teadmise sotsiaalmeedias tulunduse vallas. Need tuleb igal juhul põnev päev minu jaoks jälle. Kui põnevalt on juba alanud. Mul natukene kahju, et mul eile Haanjas GoProd kaasas ei olnud. Et kui ma praegu vaatan siin Harjumaal, sõidan Läänema poole. No suhteliselt paljas, et väga üksikud lume ja räätsakaid on siin näha. Aga Haanjas eile sõites viies lõpus oli üks tõus, kus oli natukene maad väljas. Jah. Ta kohe nii kui vajutab, nii salvestab. Jah, sa ei peagi käima panema, et sa kohe salvestama. Jah, jah. Right to